Dipu active reporter ti matum dipu rong chingdon ke pathuak lamalong thing pia klim ke ipon. Langmili LP school along ingdeng trainer kep arni ki ik arni pamanpon. Dipu mail phalong ISBT along ke par jablun rong pharpi rong bi akumlin along haklo lak lapen bathili chingloksu. Aprang si birta kilang do anaphan kardom pajero kardom non birta thanje bang sami ujang terang pi non arju ikha birtang tompe. Dipu active reporter ati matumpen kedamtang arni pen Dipu Go Boys Higher Secondary School pathwa klamalong pen kepang thirasai nang chingpongsi serdihun thongnok bia kumlin hei hui kepang thirasai klempon padolo sonsi pini priniphai nirkep arni le thotame Dipu arong supi ward number 14 ke parlo rong chingdon arong ke pathwa klamalong Dipu active reporter ati matumpen thengpia klim ke e asai klempon thu Dipu active reporter ati matumpen Dipu ward number 14 rong chingdon ke pathwa klamalong thengpia klim ke e ponpen mesen asai ke klempon thegapot rong chingdon arong amikaratumpen Dipu active reporter ati matumaphan kachuru pajerpon rong chingdon Dipu rong ching media tum thengpi ke e la thengpi ke e lo la sialang li tum nang e pi lo non ma ke ni tum rong si robsi ta ning ka rong pen churo lo tapi Thengpi thengprang kabe bompena jok botor bokanta ke mimi arni alu kisu kachichak un e kachidipin adim kabe asonsi do bomlo la sola mathaponsi thengpi thengprang eluti ke wangja kayaphan botor bokan misen pen longponpo anpartami tumon langtami longponpo climate change ahut sita kachilar longponpo lapenti votek vosu atum sitami chipathok longpo ke phang ok ahut penta jumpon popu lahai mathaponsi thengpia klim ki asai klempon lupusi Dipu active reporter team klembang phu atumpen pachinipon berpakalang rad on pastame kardom nang pitulo piniladak rong chingdon ward number 14 radak isi community tumpen isi a place ada kethekdo labang so dimlong litum Dipu along active reporters atima tumpen thengpia rong nang ela labang so thengpi rong nang ki e alam the bangala lo thengpi elo polotang te ladak penang an alle ladak longji number si bangke la water la pen ke air quality bang improve po and hala climate change aphan sita me ladak ke isi akachelar pon ladak thedung bahai wan po la pen so long wotek woso tum sita me ladak kachetibin yo person adim tan long pon po non lang dam lo polo tangte lahai aprang hot ke wotek woso lopson thengpi rong arlo lahai ke wang do o ta non bang ke la lahai thengpi thengprang kadure pen jok lahai awut awuso wochet lahai nan itum theklong le si lahai phang tame isi wo tum han habida wo tum tame isi shelter son man po apen ke labang suben abad bang ke lalo muni datum tame ke do ke thak bang akang sam tum kang sam long po halapu energy consumption bang tame nang kom po athe lahai thengpi thengprang le ko tang te temperature bang ke height opo an ke litum non bang ke fan bang ke chidu dor de son ke AC se ke chidu labang solok energy consumption bang height peak tame lahai thengpi thengprang yong si pang cholo polo tang te hala energy consumption nang kompola pen itu ma health tame improve muchat po jo lahai kaddu kawin tum kelang nang pen si la pini Dipu active reporters atim ma hin pen labang so arong along tum thengpi nang ki asai nang claim lo ndu malam the pan pen si kang tong lo kardam kedamtang surhini rapho aningkana hot lumbajong constituency ke parlo langmilia rong aradatum bang kretroksi apa bapuna vipin atum dimasa okjun pran atumari dengpen apran damnanglo lasi apa ba vipin pen apran ke damnang atum akarjong chomrong mi ke padudun longber japhan prini pioneer kep arni ki ik arani mati kachikimo padoponlo lasonsi laso kachikimo ponver japhan langmili black day observation committee pu dengpongsi aningkan wangta chikimo bong bangbomsi prini pioneer kep arnita langmili LP school along chikimo pon
Bangso ka chikimo ponalong Langmili Black Day Observation Committee amay phupen kaningje ponki surihini rapho aningkan dimasa khayatum Langmili aradaphan apran karmut pitekang anatuma phanki ahemasora tumaphan Karbiang Long Autonomous Council pen tangka pi pajirlo bonta ahemarit kahino pi mate ahem kahino tumaphan abangta tangka pipon nangji athi kidugatum saide chijin sumimi lapen kachikimo long verja phan kachikimo sai hem nang kim pinang ji lapen hala swahut kisung ki phudun vek mati a hem ka hinuduna tuma phanta asap sovet tami Karbiang Long Autonomous Council pen nang rap nang ji pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Rong hanga phan kachung report bangke troksi ni tulong nikan hini vet usut ado nikan pho usut ado lapen hada usut ki thi nai arong pudam protein itu Budam nang kok lo di masa pen cikoi not ke biarong hello biarong mangak dak ke bang nar ke ba kamu sithi lo kon thom long lo la so phia ko non ta p2g pu ai ne tu sem sa pang dak ko non ta long nun lo la simpa ni pula ki long nun na phai ma ke kon long no ni tu mang ke kumiti hoi bang non pu dai sal long lang stamit long lo pu si ni li ke buta dun long nun lo phangsi phrang ke bitung no phan ni tu chu pha teng ban na ko le thega pot tu phan suri sura karong pa jelo karong Asi pini nili tu madak Langmili rongkinar kebarat priacik klo tarinar kep arnik piposi nitum aniki ek mate ningdu goni pikok nokok bangke pini kedamtang surihin rap ho kari pen di masa kai song bong ron thama ka ko kajani niltum Langmili habar stame tumon languna ke ko kajani niltum hala bang sohorni nalu por phai krehinia pol rongkinar kebarat phan hamrin mi kai at pen nilitum aswang jil phi phua tum phan kibi kithi mane jontu no barang hin bunai kang long je hilika pen cheng lok mi ki phin kang pen cheng lok rupak pan ngang pachi pen cheng lok tum phan bangke troksi kaching hon amumal pipu punur tum phan pachi tikang lot lo la bangso ajone si nilitum pini suringan korop pho priya achiklo tarinar keban istame pini ange ingdeng kresil kep on bang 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 cikimo pini pangceng palo pini dak Langmili hawal LP school patwak la masih pini la bang so mai ni tum bipon lo la paso apu thak sinam tum phan pini chu phapan lo ini kan di non cari bom itu boceng honen doktor sar turun orang hang phan chun thol ngala lo je nilitum la ha kicheng penon on stame la pu flek chu print pen si la pu amen tok pen si la pu si chikim bom cha sitame ilitum phan la son ke chikimo hem la pen hala ke chikimo thaya nong e bang nang pia son te pu si nili ma chun chun da nilitum chupati nang kok lo je hala dak char chim prise ka long bangke khadak bangke nilitum da dun lo ba batai ni thom ni dun lo khadak bangke isi garden mate ke lang mi sai ton soda ke bon nai masih nekip thak nang dak la pu di phulu mojo bangke lumajong ararat anke phuphi da hai stame nitum ma phulo phuphi bali phulo stame vecteles nitum ke phun nai bangke Langmili hawar helo stame la si nitum non puna ningduk lang la non ta la tum thek bolong jo media hoi tum ta nitum la flex print pen si amen tok pen si pu mil ban le punong le thak hi cha dom bom asini li chunu thu tholo la kachiki mo hem la pen la kithi ge yang to ma kumli na bang nang bodai pi thek asonte nilin pen ning sami pen Langmili ras sami lang ni phaning sami pusi nilin pen tam suri suri chunin patikrim lo 25 arni aninkan 5 aninkan la also Langmili akisung arada phan la ke mondol tum si alang itum arong tin ko pisi kalukson sema ko pisi ki wirlo ma alang itum sensas te apen la hai lang dam si alang itum paklang pon lo hala so paklang pon la ke ha so earo sar la ke bagi saterang alang li do bom husi nitum ro sar ro an panang hang lo ladak nitum kisung arat atum an agang beratum si cetong si haladak nitum panang thandak lo je Langmili phan ke nang tum phan ke rap bang ke non ke bang yi bang nang tum yong si cheklem tum thek le pu dang te akerap long ji pu sini tum phan pu poi pis na me
la suang bong ni tum ke chiklem thek the polo ni pini same la kaluk son hormuan bangke anam bangke ni tum long le delo same la kisunge pove katum ahem komane ahem soma ba mane ke sakpi mane son korjang la son hidun lo same alang ni tum phan bangke akerap long lo la bangke choru par pik lo aprang asiem tum se rap lo la pen non tu akehai siem toleram lo hang same ni tum phan la ni tum ke hang pi la postmortem report ke pit ateng pen ke alang li tum asap sabes tame akerap pi lo alang li phan same choru lo si hala aprang pen ke chaga teng pen abang ke ni tum ke claim nun thek the polo ni pinu ne tame long le der lo hala bang sa kaluk son bang ke poi phi same alang li tum la ki ke jang ke povek tum phan bang ke non toliram lo hang sar same alang li akerap pi lo asap sap ke pi lo la si chor par pi lo la personan so se kerap pi thu bom pop sining thelo alang li tum phan la pen lang mi le habar phan same rap re kalilo alang li rap pi lo pinia son son arni ke talon arni alang li sem sar che peduksi ni tum habar wang lo wang pen ni tum phan alang li ke chaga teng pen to war same me sen nang pi lo la pen non ni tum la long le pela puthak same pata sa sa ves same alang li ni tum phan nang rapen mondola tum benak papun si ni tum phan non sa sa ves same ni tum along le same ni tum pata bangke long rep son lo ni tum non apata ke cheron re lang same non cheron po la si choru par piklo sem sar phan same si eprangan so se alang li ni tum phan nang rap tu the ka son te me party pusi ni hin ben chuning ri lo Kedam tang pai ni pai phuar ni di phu pen manja kedam atowara dak mail phwalong Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng pen ISB ting pupon lo la swalong alon kapadoja phanpura rong pharpi rong bi akum linta ing pupon lo la pen alon ta medolo bonta chiklo jon thoman ta bilang rong pharpi rong bi akum lina long ka ching hora hak ta kreblit la pen aphikar jab dona bang phu abat thili da chinglok sut mate chinglok pet amat pajanglak lo la swa hak ki kreblit lapen bathili chinglok pet rada tum anta theklong prong bonda kasalok lere ka jok chilang no dak bangso sai ki klem ponji arpu komat hala swar pu ke doa tum prabjin pen salok pon asonte mi senji pusi IS bitialong motor ka chong hongatum ningje pon rinti pinya birta lansi kangton lo kardom